thaum neeg pom koj zaj video no zoo zoo lawm, lawv yuav tuaj noj ntawm koj lub tsev noj tsev haus lossis lawv tuaj saib koj lub tab laj lossis tias lawv yuav tuaj yuav koj cov khoom no ces koj yuav muag tau khoom ntau tshaj li tias ib hnub yog koj yuav muag khoom los koj yuav muag tau 100 daws lossis 200 daws lossis tias ntau tshaj yog 1000 daws los yeej tau. Nws yuav pab rau kom koj cov video cuab like, cuab view thiab cuab share rau koj thiab ua rau koj lub Facebook lossis tias koj lub fanpage ntawd nws yuav muaj tib neeg coob ntxiv mus saib. Thaum kws koj thiab kuv peb yuav los tsim ib tug fanpage es peb yuav los muag khoom rau saum Facebook ces qhov tseem ceeb thib ib yog koj yuav tsum muaj ib lub tài khoản quảng cáo, Nyab Laj tias tài khoản quảng cáo lossis tias lus Hmoob peb tias koj yuav tsum muaj ib lub Facebook no na. Koj yuav tsum muaj ib lub Facebook ua ntej rau tias koj yuav ua dab tsi los xij peem tiam sis koj tsum tau muaj ib lub Facebook rau. Qhov thib ob koj yuav tsum muaj ib lub fanpage na. Thaum koj muaj Facebook lawm koj yuav tsum tsim ib lub fanpage na. Koj tsim tau ib lub fanpage lawm no ces koj thiaj li siv lub fanpage ntawd coj los muag khoom no na. Lub fanpage ntawd koj tso duab tso video rau saum muag khoom na. Qhov thib peb lawm koj yuav tsum muaj ib lub tài khoản Visa lossis tias koj yuav tsum muaj ib lub ngân hàng lossis ib daim thẻ no yom, ib daim thẻ Visa no na. Koj tsum tau muaj ib daim thẻ ngân hàng Visa ntawd yog li cas siv daim Visa no coj los them nyiaj rau Facebook no na. Ces zaj quảng cáo mas koj yuav tsum muaj peb qhov hauv koj no thiab. Qhov thib ib lawm koj yuav tsum muaj hom phiaj uas koj yuav ua koj zaj quảng cáo ntawd. Hom phiaj no yog hom phiaj muag khoom lossis tias xa xov. Koj yuav tsum paub ne, hnub no yog tias koj yog ib tug kws ua xov xwm xwb, hnub no koj hais ib txoj xov xwm tshiab tias muaj ib zaj ntawm no zaj ntawm no tawm tuaj tshiab heev, koj yuav hais xov xwm no ces koj lub hom phiaj yog hais xov xwm, kuv muab sau tias xa xov ntawm no yom. Ho yog tias koj lub hom phiaj yog hom phiaj muag khoom, hnub no koj muag khoom noj khoom siv, khaub ncaws hnav, ris tsho hnav, tshuaj pleev plhu, txhua yam txhua tsav no ces koj lub hom phiaj nws yuav tsum yog muag khoom na. Koj lub hom phiaj yog muag khoom no ces koj tsum tau ua cov video tso cov duab kws muag khoom. Koj lub hom phiaj xa xov ces koj ua xov xwm no na. Thib ob lawm koj yuav tsum tau xaiv pab neeg kws yuav los saib thiab pom koj zaj video lossis tias pom koj lub hom phiaj ntawd no na yom. Pab neeg ntawd yog pab neeg kws nyob rau lub teb chaws twg, lub huyện twg, lub xã twg, Lào Cai, Sơn La, Yên Bái, thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh lossis tau, koj yuav tsum tau muaj ib daim ntawv li no. Qhov thib ob lawm pab neeg ntawd nws muaj pes tsawg xyoo no na yom, piv xam tias nws yog 18 mus txog 30 xyoo no na. Ces koj yuav tsum xaiv tau tias, o, pab neeg kws kuv yuav muag khoom lossis tias kuv zaj xov xwm no kuv xav kom pab neeg no lawv tau hnov lawv tau pom ces koj tsum tau xaiv tau lub xyoo tias lawv yog cov neeg kws muaj li pes tsawg xyoo no na yom. Pab neeg ntawd yog pab neeg kws muaj 20 xyoo lossis tias 18 xyoo mus txog 30 xyoo, 50 xyoo, 60 xyoo ntawd no yom. Nyob rau hauv peb tsum paub pab neeg ntawd koj yuav muag ib yam tsho yam kuv lub no na yom. Koj yuav muag los koj tsum paub tias lub tsho no rau neeg hluas neeg laus na. Koj muag ib daim tiab koj tsum paub tias daim tiab no rau neeg laus neeg hluas no ces no yog pab neeg kws koj xav kom lawv paub no yom. Qai thib peb lawm yog qhov kws tso ib zaj video kws koj yuav ua ads los yog siv lub fanpage no coj los ua na ces thaum nej tso duab lawm ces nej yuav tsum tso rau ntawm nej tus fanpage no na yom. Nej tsum tso ntawm nej tus fanpage ntawm no no ces nws thiaj li yuav xa, Facebook thiaj li xa tau nej cov khoom mus na yom. Hnub no yog koj yog ib tug kws tseem tab tom ua laj lus online, koj yog ib tug kws tub xa xov xwm, koj yog ib tug kws muaj ib lub tsev noj tsev haus es koj tsis paub tias koj yuav ua li cas thiaj li muaj qhuav no ces kuv caw koj los kawm nrog kuv lub rooj kawm kws qhia ua ads lossis tias quảng cáo Facebook ntawm no. Kuv vam thiab cia siab tias ntawm lub rooj kawm no nws yuav pab tau rau koj muag tau khoom zoo heev thiab coj koj mus deb tshaj li qhov kws koj pheej ua txhua hnub, koj pheej tso duab rau saum Facebook tag koj tsis paub dab tsi li ntawd. Caw nej sau ntawv rau hauv zaj video ntawm no, kuv mam li teb rau nej thiab kuv mam li coj peb mus kawm ib qeb zuj zus. Kuv cia siab tias yuav pab tau rau nej muag khoom tau ntau rov qab tuaj thiab tsis tag li ntawd nej yuav txawj ua li cas kom nej ua tau ib zaj video zoo kom neeg xav saib xav pom.